ederdim yazdan da yana yana gezerler. Çıt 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 çenelere sar beni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane. Çıt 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 çenelere sar beni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane. Meşhur. Öyle. Bak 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 bak. Kaçın abinin göbeğe bak göbeğe. Antep kavurması. Hah! Besti tavası. Oh! Çıt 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 çenelere sar bedeni bedene. Dünya yolu yar olsa da alacağım bir tane. Çıt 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 çenelere sar bedeni bedene. Dünya yolu yar olsa da alacağım bir tane. Vallahi biz programda böyle eski şarkılara yer vermeye çalışıyoruz. Devam edelim canım. Devam edelim. Gel Evet, gel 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 gel. Devam edelim neyle? Yo, bayan sesinden ver abi. Rede ha, redeyiz tamam. Evet hadi bakalım. Erbedaş. Dilek olar. Erbedaş.